ntsia kuv ua tus dab tsi ha? Kuv twb tsis tau kom koj ntsia kuv na. Os, koj hu kuv npe kuv thiaj ntsia koj xwb na. Yog koj tsis hu kuv npe ces kuv yeej tsis ntsia koj li os. Thaum kuv tsuas hais koj ib qho me me no xwb koj tseem yuav chim, koj tseem yuav muab kuv cem thiab los? Npog, kuv twb tsis tau cem koj ib los li na, nws pog vwm. Kuv mus qhia kuv niam lawv, koj muab kuv hu niag pog vwm. Ua, me thaub, koj txhob mus niam niam los tod. Muaj dab tsi hais zoo zoo na, yog tias koj xav yuav dab tsi no hais zoo rau kuv xwb kuv mam yuav rau koj mas los. Thaub, li ntawd ces koj coj kuv mus noj fawm yom? Fawm Kim Tshau os. Me thaub, los mus tsev kuv mam ua ib qho tais mov ntsej dej rau koj noj na. Txhob chim mog. Ua li cas koj yuav mus liam tag npaum li os? Ib nyuag niag tais fawm xwb koj yuav tsis tau rau kuv noj li os. Npog, hnub no cas koj yuav mus ua maum tsov luaj li na? Ua dab tsi los txhaum koj tag nrho li. Txij hnub no mus ces kuv nrauj koj kiag na, kuv mus nrog kuv niam lawv os. Pog laus. Ha? 60 dollar, xa koj rov qab, kuv tsis yuav koj lawm thiab. Koj mus koj. Koj txiv.